E iwa marama te kōhanga reo e whiriwhiri ana i te ara whakamua hei takahi māna, ā, nō te rā nei i te hui ā-tau a te kōhanga reo i te marae o Tūrangawaewae i huraina mai ai taua ara ki te katoa. Kei te panonitia te āhua o te rūnanga ā-motu o te kōhanga reo, kei a Ōrini Tipene-Leach ngā taipitopito. Nō ngā rohe 12 o te kōhanga reo te taki mano nei, te nuinga kai te noho wahangū, kua aukatihia anō te hunga pāpāho. Taihoa kia kite ka pēhea rā te whakatakoto a te motu o ōna whakaaro, engari ko tāku e tūmanako nei, ka whakatinanahia tā te motu e whakatau ai i tēnei rā nei. Heoi, koinei te kaupapa matua o tēnei hui. Koinei te rīpoata a Ngā Tuara Whānui, te rōpū i whakaatūria i te hui mutunga i tū ki konei i te marama o Paengawhāwhā. Nā Tā Toby Curtis i ārahi te paetaki whitu, e toru marama rātou e hui ana ki ngā rohe me ētahi o ngā purapura. Koirā tonu te kaupapa, ko ngā mokopuna, ko te reo, me te tapu o te reo. Kua oti a Tauranga Moana me Mātaatua te whiriwhiri i ō rātou whakaaro, engari katahi anō ka kite i ngā putanga mai o ngā, o ngā kōrero a te rōpū nei, a te tuarā. Ko Te Tairāwhiti te rohe anake kāore i pīrangi hui ki ngā tuara whānui. Te poto rawa ki te whakaaro ka āmine mai tātou. Mā te hui, mā Te Tairāwhiti i whakamana, ehara mā, mā te kohi nei. 15 ngā take matua i mahuta i ngā hui, ā, koinei ngā tūtohutanga a ngā tuara whānui. Kai te tihi ko te whakakōpani i te kerēme tiriti mō te kōhanga reo. Ehara ko te kaupapa, ko Tīni, kei reira tonu tō tātou kaupapa e pupuri i te motu nei, te reo me ōna tikanga. Engari, ko te whānau, ko Tīni, ngā whakaaro o nāianei he rerekē ki te wā i tīmata mai te kōhanga. Tuarua, he whakatika i te hanga o te Poari Matua. Tētehi atu take ko te whakatū i te kāhui kaumātua nei, kāre au i te whakaae ki tērā. I te mea e whakapau ana i te pūtea mō te, mō te hui noa iho, kāre au e āta whakaae ana ki tērā. Mō te hanganga hou o te poari, me tīmata ki te arotake i te tūtohinga o te kōhanga reo. Kātahi ka whakakore i te noho āke tonu atu o ngā mema ki te poari, kia tohua he māngai mai i ia rohe, kia mātau ngā mema ki te kōhanga reo me te whakahaere poari. Kia kore e tautohetohe, whakaheahea noho i nā mokopuna, i nā tuarua, nē rā. Te mutunga atu hoki kui rātou. Kua hoki atu, kua puhuriri wētahi. Kia oti i runga i te rangimārie. Waihoki kei te Poari Matua te whakatau whakamutunga. Orini Tipene Leach, Te Karere. E te iwi nō tātou te waimarie i te mea kei te hono mai a Marama Fox, kaiārahi takirua i te Rōpū Tōrangapū Māori ināianei. Marama, tēnā rā koe. Ā, tēnā koe e te Parata. Kua kite koe i te pūrongo e pā ana ki te kōhanga? Āe rā, kua kite matau, i waenganui pō matau e pānuihia. Kua tutuki ō hiahia mō taua pūrongo? Ā, tēnei pūrongo kua whakarite i ngā rangatira o te kōhanga reo. Ā, heoi anō, ā, kua whakarite ratou i ō ratou nā hiahia kia kite he huarahi whakamua hei whakatīnana, hei whakakaha i, i te poari me ngā mahi katoa o te kōhanga reo, nā reira, āe, āe, kua kite au he hua kai roto. Nō reira, te āhua nei e tautoko ana koe i ngā tohutohu me ngā whakatau o roto i te pūrongo? Āe, kei te tautoko matau o te Pāti Māori i ngā tohutohu, ā, ki tā te Poari o Te Kōhanga Reo, heoi anō kai roto i ō rātou nā ringa i tēnei wā. Me uru rānei te kāwanatanga ki te āwhina i te kaupapa? Ā, koinei tāku, ā, ki tā te Minita o te Matauranga, anō nā ki a rātou o Te Kōhanga Reo, ā, kei konei au te tautoko, te āwhina i a rātou ina ka hiahia, engari kai roto i ō rātou nā ringa te te whakarite, ā, te rapu huarahi whakamua, ā, te tutuki i ētahi o ngā rautaki kai roto i te pūrongo. Heoi anō, kai konei au hei āwhina ki te hiahia, ā, engari kai a rātou te mana. Ko te mea nui kē pea, nē rā, kei te pūmau tonu te kaupapa i whakatūria ai te kōhanga reo, ahakoa kei te whakarerekēhia ētahi o ngā āhuatanga pēnei i ngā, pēnei i ngā tikanga whakahaere nei, nē? Āna, āna, koirā te mea nui, ā, ko te kōhanga reo he, he, Ā, he taonga. ki a Ngāi Tātou o te iwi Māori mō te reo, ā, mō te whakaako i ngā tamariki, otirā me ngā whānau, ā, kai te taha o ngā mokopuna me ngā kuia karaua o te motu. Nā reira, me kaha tātou te akiaki i tēnei, ā, mahi o te kōhanga reo kia whai oranga anō, ā, kia whakapono anō ngā whānau ki ngā take, ā, ki ngā taonga, ā, ki ngā rautaki papai o tēnei mea te kōhanga reo. Tokoiti ake ngā tamariki e haere ana, ngā kōhungahunga rānei e haere ana ki ngā kōhanga reo o te motu i ēnei rā nei, he ai ki ngā tatauranga. Ki ō whakaaro, he aha i pērā ai? Ā, kai te rere haere te ao, kai te hūri haere te ao, ngā piki me ngā heke, ā, te nuinga o ngāi tātou kei te mahi i tēnei wā, kai te whai, ā, i tētahi huarahi rerekē mō ngā tātou tamariki, ā, nā reira ko te kōhanga reo tētahi huarahi, ko ngā puna reo he, he huarahi anō, ā, ki, ki au nei, ā, ko ngā piki me ngā heke, ka pēnei ana te huarahi kei mua i a tātou katoa. Me pēhea rā te kōrero e toku rangatira e mārama e mihi nui atu ana mātou o Te Karere ki a koe mōu i whakawātea mai i a koe i tēnei wā kia ora rā koe. Tēnā koe. Kia ora.